Хакасидағы таможны 8 июнда шейбіргі 4 жылмының алнанды төстілген ана алнанды служба ұстық жызы Сергей Авдеев, база ана орын жызы Евгений Грицук 5 ай 9 салтарын етілер. Сергей Анатольевичтің шоғына Хакасидағы таможны түзімнік 9 апаршы. Ана хайынды прай республика база Қызылшыр крайынан шеті районы. Бұл служба бүл федеральны бюджеттер 700 миллион салковай ызыбысқан, 1700 декларация еділген. Санға алғын прай неманунын көтірімі 750 письмо то нашиткан. Чексы пазы 786 миллион азра доллар. Бүл көп сайбық лезде сығарылған. Писайға 72 административный пазы 13 уголовны керек азылған. Көбізі ағыстың палғылысты. Россиядан сығар парбысқан 1000 азра вагон үшін валюта кірбен. Анан пасқы пешікті ағыстың бір сені пазы көрімі көзділ парша. Сынынды вагонарға анан хайғай көп пазы саңай пасқы ағыстарлыл парыдыр. Кискен ағыстарды ұзынға кейс педикюнит, аны олар беспошлины сығарғы ечелер, ну, тюлебин ақшы сығарғызғы ечелер. А сыныптың болзы, если ол ағысты кискенде болзы, олар шақсы, неме, шақсы абрабатуй болған болзы, ол уже біздің басқы табар оңдойдың бұлше, тоғылақ ағысшылы бұлше, тоғылақ ағысты біздің облагается бошлиндың ақшыдың сығарғы керек. А улар дингдойдан кюмест обрабатывать пулу с гарвей чидер. Вот лундойга тоже грубо обрусованный лес чидераны. Пис аны лундойга тоже ам самое время аны контролируют пучевс. Хакасидағы таможня регион зар олар таймы пазы шары шашры жаңнемелерні экенчелестік астамықты кербеске күстенші. Үдік бір күнге түстілген фирмаларны тіліп айғасшы. Тоғысты түзімнік апарырға арлық дергілер болысшы. Оларны аэропорты өткен тузылыншалар. Мұның алнанды қыдыттың Россия зар пішіктері шоқ ши уға күстік емнер тартшаңнар. Басқыда немелерні лезіне сығарырға шәрер. Шарым кергілер үстің на келгенір напна бұл ФТС Россиянің разработкалары недердің тоңылған немелері разработкалары берпсе ам келген болғын. Шарым приборлары уже при 10 жыл тоқ марып сындырдың мағы тоқ жы. Каждый жыл пісаны сынықтегі апыршепс, көршелер тоқ жы, тоғын мен жылдыр. Вот андық немелердің біз прай тоқшын приборлардан тұзылып жүрсін. Хакасидағы таможня тоғысқана ондайлар керіп отырша. Пүл на технологиялар жа шейбіргі декларация еділген.